rakan-rakan nyang tatem diskusi mantong teuntang nasib neugara Islam. Dan aneuk cucoe teukeue bèk udeb di yup tapak peunjajah. Lôn deungoe bunoe dari Teungku Abu Binteung nyoe, gobnyan kureueng seupaham ngon lôn. Jeuet lôn tanyong balek teupat teuh, jeuet geubi fakta, data. Kira-kira sa, dua, lhèe, peue teuma jih nyang kureueng paham deungon lôn, nyang bertentangan lah. Jeuet Teungku Abu Binteung, nyak lôn jeuet cuba bi argumentasi, ya. Nyak lôn jeuet cuba bi. Göt, jroh Teungku Agam hana meudaleh. Pane na meudaleh, sabe rakan kan, saboh bansa kan, tameujroh-jroh nyan beda pendapat biasa. Göt Teungku Agam, lanjut. Lôn, bacut lôn koh, lôn hana saboh bansa meunyoe awak ikeureuja saban ngon sipa-i. Hana. Nyan bèk neujak peugöt punishment lé droeneuh. Göt, jroh Teungku Agam hana meudaleh, lanjut Teungku Agam neupeugah kan, tadeungoe paparan nyang göt tacok, nyang hana göt pane na tacok. Nyang meunan lanjut. Kan nyang kira-kira nyang droeneuh peugah bunoe, nyang hana seupaham ngon lôn peue kira-kira? Sa, dua, lhèe, ci neupeutrang. Nyan bacut Teungku Agam, watèe nyang na neuseubut keupimpinan dayah. Nyan sagai bak lôn Teungku Agam. Ya, keupimpinan dayah, teungku-teungku kan. Mungkin kareuna na teungku nyoe keu iteupeue aneuk geutanyoe alih ba, walaupun han tateumé peubeuet keudroe teuh, ka meunan ilèe tapeugah. Nyan iteupeue na ureueng peubeuet. Nyan na iteupeue sikrek dua iteupeue, insya Allah ka meunan. Ka iteupeue hak ngon batil ilèe ka meunan. Nyan meunan Teungku Agam. Göt jroh Teungku Agam. Göt, jroh nyoe kan pandangan. Mungkin payah lôn peutrang cit nyang droeneuh maksud. Hai arti jih nyoe sharing kan, kon peurunoe bah, kon menggurui. Makna nyang lôn peugah seusunggoh jih uroe nyoe, seulama 79 thon, khusus jih lembaga-lembaga atau organisasi-organisasi atau ikheun LSM Islam, peu kheueh ateueh nan teungku, ateueh nan ulama diboh nan, nyang dipeubiyeu lé sipa-i, nyang dibina lé sipa-i, orientasi jih teutap igan hana dilawan. Nyoe neudeungoe beugöt. Walaupun na teungku di dayah, aneuk murit geuh 2000 droe. Man 2000 droe hana jiteupeue peujuangan. Sabab hana geupeugah peujuangan di sinan. Na geupeugah teuntang keutauhidan maksud jih, teuntang Islam. Beutôi. Hana tapeugah nyan tanafikan. Kalau bandingkan dengan perjuangan awak Palestin di kelompok Hamas. Awaknyan diseumeubeuet, dipeubeuet ureueng, dipeulahé, dicetak mujahid-mujahidin fisabilillah untuk lawan kafé atau Yahudi Israel. Tatanyong teuk uroe nyoe bak teungku nyang ka, nyang neupeugah droeneuh nyang beda pendapat ngon lôn lah. Maka di dalam babah lôn teubiet teungku Pancasila. Sabab nyan geuseumeubeuet di sinan, geumita péng di sinan, dibina geuh lé sipa-i di sinan. Tapi Islam nyang dibina nyan hana untuk mewujudkan cita-cita Islam nyang seusunggoh jih, arti jih untuk geupeudong negara Islam, hana. Nyan nyang lôn kheun teungku Pancasila. Arti jih, iga nyan tunduk dan patuh di bawah kuasa Jakarta. Sekalipun iga nyan geuseumbayang, geupeujak rukon Islam, geupeujak huköm, peukheun rukon iman. Geupeujak mandum. Teutapi hana peurlawanan bak gobnyan. Malah peue nyang dipeugah lé Jakarta, malah hana jeuet keu ancaman bagi Jakarta. Jeuet keu rakan di. Contoh, lôn peugah. Lheueh dari pesantren, ikeureuja bak pemerintah melalui badan Islam, lagée MPU. Nyoe kon kalimat salah, Teungku. Kalimat peue cita-cita MPU di Aceh, cita-cita awaknyan peue? Ingin mewujudkan negara Pancasila, kan? Keu negara Islam Aceh lagée nyan indatu geutanyoe jameun. Teutapi ipeubloe nan kalimat u ujong, ulama. Ulama nyan saboh, sipa-i, kon ata geuboh keudroe geupike nyan. Bahkan geuteurimong. Hana geulawan. Bahkan geuteurimong gaji. Bahkan geuteurimong bajée jai. Bahkan geuteurimong moto. Bahkan geuteurimong kantô. Dan geukeureuja saban ngon sipa-i. Jameun na ata nyan? Hana, Teungku. Gohlom pernah na ulama jameun, teungku ulama nyang diboh-boh nan lé Belanda untuk diyue keureuja bak kantô Belanda. Hana, Teungku. Karena ulama nyang geuteumaksud uroe jih, nyan ulama warasatul anbiya. Uroe nyoe dipeubloe nan teungku, dipeubloe nan ulama demi kepentingan penjajah. Pakon Teungku Ahmad Dewi lôn peugah jipoh, pakon teungku nyan hana jipoh dan dibi gaji lom. Nyoe nyang lôn buka minda droeneuh. Keutika droe hana seupeundapat ngon lôn, hana masalah seubeutôi jih. Nyoe kan argumentasi lôn, penjelasan lôn, dalil-dalil lôn bi keu ureuëng droeneuh. Nyang jeuet neuteurimong, han jeuet teurimong hana masalah. Peukara iteupeue neupeue aneuëk geutanyoe ka jeuet itauhid nyan jih. Akhé di jeuet ibeuet neupeue ibeuet. Teutapi ijih pih hana dilawan sipa-i sampai ka 79 thon. Jeuet tapeugah hai jih cita-cita ingin mewujudkan cinta Islam, cinta negara Islam. Hana. Hanjeuet, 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 hanjeuet. Peue beda jih deungon udeb di Pulo Jawa? Keu that jai cit awak Aceh udeb di Pulo Jawa? Ya, malah hana jih basa Aceh dum, hana Aceh Jawa. Ha, ijak beuet cit bak guntur lom. Malah le lom ureuëng-ureuëng Aceh dari Malaya uroe nyoe hana jiteupeue droe lé, ka kaya watée le di jeuet keu migran di Malaya. Ikirém aneuëk ilom keudeh u guntur keudeh. Udeh u Pulo Jawa yue jak ibeuet lom. Hana lé Aceh merdeka bak jih. Hana lé peudong negara Islam lé. Hana lé. Hana lé peuteupat sejarah Islam. Hana lé, Teungku. Nyoe keuh nyoe nyang lôn kheun Teungku Pancasila, nyang dipajoh gaji bak Jawa dan tunduk dan patuh di bawah hukum Pancasila, sementara pribadi jih Islam. Tetapi jih hana cita-cita lah, maka geukheun lé wali. Ha? Meunyoe bacut lampôh bacut ipeuteuk ka meutak-tak, tapi cok nanggroe keuh han katém bela. Nyang geukheun lé droe geuh Teungku Hasan. Allahumma firlahu, beuluasan kubur. Ka seumayang tiep uroe, tetapi ka tunduk dan patuh kepada perintah Jawa, kon kepada perintah Allah. Peue jeuet tapeugah nyan, tapeugah bansa geutanyoe, contoh uroe nyoe, nyang ka meunyeurah, nyang koh budi. Jeuet tapeugah lom nyan ureuëng geutanyoe, ureuëng geutanyoe, ureuëng geutanyoe. No, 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 no. Maka peureulée iéleumé peujuangan, Teungku. Bék bacut-bacut ureuëng geutanyoe bansa teuh. Hana lé bansa kayém bansa, bansa Indonesia jih. Sementara bansa Indonesia hana i donya nyoe. Nyang lôn teupeue ureuëng Indonesia na. Bansa Indonesia hana. Pakon di dunia nyoe hana bansa Amerika, hana bansa Australia. Tapi United States of America nanggroe na, tapi bansa hana. Karena bansa Amerika terdiri dari bansa donya. Di sinan na Jepang uroe nyoe, na awak Spanyol, na awak Perancis, na awak sipa-i, na asal usul bansa Amerika nyan terdiri dari bansa Dublin, Wales, Scotland, Irlandia, Irlandia Utara, termasuk United Kingdom, Great British, macam-macam. Hana bansa Australia. Karena hana bahasa awaknyan. Karena bahasa menunjukkan bangsa. Hana bahasa Indonesia, nyang na bahasa Melayu. Soe peugah uroe nyoe? Tak peugah nyan bansa teuh. Sedangkan jih dimudeb maté ngon sipa-i dan dikoh takue bansa Aceh dibela kepentingan penjajah. Jih tak peugah bansa. Saboh bansa nyoe, ilôn hana lôn bansa ngon droeneuh. Meunyoe droeneuh, dia dukung sipa-i. Titik. Peue pakon bansa ngon droeneuh? Sedangkan dipoh ureuëng Aceh neubela, neupajoh gaji lom bak jih, neutunduk dan patuh di bawah perintah jih. Cita-cita untuk mewujudkan Pancasila akan mewujudkan Islam. Dan keuneuk meumaté ngon Islam droeneuh. Nyan keuyakinan lôn. Maka watée tadiskusi ata nyoe, meunurot lôn, hana jeuet jak peugah nyan ureuëng geutanyoe lé lagée-lagée awak partai lokal, partai nasional, DPR, bupati, nyan ka jih ka diboh bansa Aceh, ka ditunduk dan patuh dan ka diakui bansa gob. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Good. Sangat jroh, Teungku Fadlun. Cuma nyang peureulée lôn peugah, peumikiran lôn kan hanjeuet neupasoe keu droeneuh dan peumikiran droeneuh mungken hanjeuet neupasoe keu lôn. Kon nyan nyang peureulée lôn peugah. Oh, nyang göt lôn teurimong, meunan siat lôn, nyang hanjeuet neucok bék neucok, nyang jeuet neucok neucok. Ya, meunan Teungku Fadlun. Jadi kan hana sama-sama teudawa leubeh-leubeh bansa, deungon meunan. Ya, ban. Jadi jelas göt, alhamdulillah. Berarti jroh that hai jeuet tadiskusi, walaupun na beda-beda pendapat, bacut jeuet tadiskusi ngon ureuëng. Alhamdulillah, galak that lôn lagée nyan. Göt jroh Teungku host ka neubi watée keu lôn. Göt lanjut. Göt. Teungku Rajulun, silakan peutrang bacut. Nyan nyoe dari kalangan dayah cit kan, gaya mantong istiqamah seumeubeuet. Tapi pakon geudukung arah perjuangan, arah kemerdekaan Aceh. Nyan, walaupun perspektif masing-masing. Silakan, Teungku Rajulun. Jadi, bacut lôn tanggapi daripada bangsa Teungku agam mata Allah. Tapi ini bukan untuk menyalah-nyalahkan, tidak juga. Mungkin beda persepsi sedikit lagèe aku peugah bunoe. Jadi, meunurot persepsi lôn Teungku terhadap kata ulama nyan, nyan kon atra sipa-i, ya kan. Tetapi Tuhan sendiri nyang boh nan nyan. Pat bukti, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Kon atra jiboh, tapi atra Allah langsung nyang kheun nyan. Meunoe Teungku Rajulun, nyang neupeugah nyan kon soal ulama. Nyoe kanto nyang ipeugét lé Ipai. Iboh lé awaknyan ulama, tetapi nyang keureuja inan adalah kon mandum ulama. Bahkan nyang ulama hanya geuboh label inan, geupeurôh sagai. Tapi neukalon watèe mat-mat, segala macam na ipeurôh ulama. Ketika dicok kebijakan na ipeurôh. Hana, nyan nyang geumaksud lé Teungku Fadlon, bèk salah neutanggapi, kon bahasa ulama lam Al-Quran, Al-Quran belek le kan. Lam hadis pih le kan. Nyan bèk salah tanggapi Teungku Rajulun. Ya, jemaah. Betul, ya, betul, kan. Lanjut, lanjut, Teungku Rajulun. Dan kiban tapeugah. Tapi jih, meunyoe lagèe Teungku Fadlon peugah, beutôi nyang na salah. Lôn hana lôn peunafi lagèe nyan peugah. Maksud ada teungku-teungku nyang terjerumus keunan segala macam. Banyak daripada kalangan-kalangan gurèe-gurèe tu nyang ka terjerumus keunan. Cit keu dewan segala macam nyang laén nyan. Uroe nyoe pih nyang watèe takalon, tanyoe uroe nyoe sibeudôh droe boh simalakama. Tapajoh maté yah, han tapajoh maté ma. Jadi, yah, daripada tamundur, mundur, mundur sabe-sabe lagèe nyan rupa, leubeh gèt tamaju. Meskipun keudeh lam rangkeum nyang tabeuet nyan. Ka keuh apa boleh buat, meunan. Namun nyang nama jih juga perjuangan. Jadi, meunyoe pada diri lôn Teungku persepsi, di lôn hana lôn peusalah cit ureueng nyan untuk nyang ka terjerumus keunan. Mungkin saja troh gobnyan keunan untuk tujuan memperbaiki, adakala tujuan nyang lainnya, nyan hana tatu'oh bak até gobnyan. Cuman, nyoe lôn secara persepsi sendiri, lôn yakinkan seyakin-yakinnya, kedatangan ureueng nyan keunan adalah membawaki kepada kebaikan. Gèt kon hana gèt, meskipun keudeh, kadang gèt nyan bacut hana rayeuk. Walau keudeh bacut, alhamdulillah, teutap jroh. Nyan meunan. Meunan lah meunyoe persepsi bak lôn Teungku. Jadi, meunyoe untuk lôn peugah suatu pertimbangan, meunyoe lôn untuk teungku-teungku nyang lagèe rupa nyang ka menuju keunan, nyan hana lôn tuju kheun salah. Tapi lôn yakinkan lam até lôn gobnyan beutôi. Pakon? Lam tuboh gobnyan atra beutôi, kon atra salah. Berbeda daripada nyang laén untuk nyang tamong lam ranah nyan tujuan memperbaiki, kadangkala asoe di dalam hana, peue atra nyang peugah. Meunan kira-kira dulu. Nyan pertimbangan daripada lôn. Jadi ada baiknya juga kedatangan mereka keunan. Bukan 100% membawaki kepada keburukan, akan tetapi membawaki kepada kebaikan. Cuman gohlom neubi gèt lé Allah, nyang namun geutanyoe sudah ada usaha sekuat tenaga geutanyoe lagèe nyang Allah bri. Meunan kira-kira. Tulak mi. Assalamualaikum, Gurèe. Lagak-lagak pembahasan droeneuh, Gurèe. Tapi lôn tinggai lôn saboh kaedah, Gurèe, meunoe. Arifil haq ma'rifatul haq, neupeugah. Arif sidroe-droe tanyoe ureueng, ilôn, ilôn lagi. Meunoe makna jih. Arifil haq ma'rifatul haq. Jadi, itanyoe taturi saboh nyang gèt ataupun saboh-saboh hana gèt, payah tatamong tanyoe keunan. Makna jih kiban? Ilôn ureueng gèt. Peugah gèt nyoe. Kupeugah lôn gèt. Tapi buet lôn hana gèt, nyan hôi woe lôn. Teuntèe keupada hana gèt. Pai dong karinah. Jadi meunoe, taturi saboh-saboh peunyakét, droe dilèe beujeuet keu peunyakét. Watèe droe ka jeuet keu peunyakét, oh mai, pai hana peunyakét, jih kon peunyakét. Nyan jih arifil haq ma'rifatul haq. Jadi taturi sidroe-droe ureueng, payah tatamong ngon ureueng nyan. Kon keu masalah peugah jih. Nyoe salah peugah, dum soe jih peugah. Nyang kadang-kadang. Balik ante, tiong jih peugah apa? Hamba Allah. Ya, nyang kadang-kadang. Meunoe, hamba Allah. Nyoe lôn simpulkan bacut ata nyang droeneuh peugah, lôn rumuskan. Kan, lôn simpulkan meunoe makna jih. Droeneuh na gurèe nyoe. Ya. Ureueng laén na gurèe geuh. Ya. Dum soe na gurèe. Tetapi gurèe nyan peumalém peugah, peumalém peubuet. Nyan payah takalon. Ya, ya. Dah hana menyangkut droeneuh nak bela nyoe, hana payah bela jih ya. Ya. Bahkan takalon bak buet. Deuh bak buet mandum jih bak karinah meunan Teungku. Betul. Terima kasih. Meunyoe untuk jimeunoe Teungku. Memang ata lam até ureueng hai tajangko, ya. Hai tajangko. Tetapi geubi saboh, kheun Imam Al-Ghazali, lam até ureueng hai tajangko. Tetapi takalon secara luar, itu menunjukkan asoe dalam, kota luar. Lihat lisannya dan perbuatannya. Lisan dan perbuatannya bagus, baguslah hatinya. Lisan perbuatannya buruk, maka buruklah hatinya. Memang takalon rot buet Teungku, takalon rot tutoe, peue tapeugah kiban peubuet lagèe nyan rupa. Jadi, uroe nyoe banyak kalangan daripada gurèe-gurèe nyang naik kepadanya, peue ata buet buruk nyang geupeubuet lé gobnyan. Dan peue ata sisi gèt nyang ka geupeubuet lé gobnyan, payah taanalisa, tateliti. Nyan tapeugah lam pertimbangan dengan nyang laén. Nyoe laén nyang tamah keunan pasti. Meunoe, meunoe, Teungku Rajulun nyang meutuah, untuk si itu. Gurèe tanyoe lôn akui memang hana geupeubuet buet nyang hana geuh inan. Tetapi di depan mata kemungkaran apabila bersuara teubungkôh, nyoe kheueh nyang membuat tanyoe tapeugah ureueng nyan, beuneuthèe Teungku. Nyan. Bahkan droeneuh mantong berbicara lagèe nyan, droeneuh mungkin belum keluar dari zona dalam ruang lingkup dayah. Dan meunyoe tahu pun hanya neudeungoe dan secara zahir neukalon. Maaf cakap kon lôn droeneuh hana. Tapi lôn pribadi lôn peugah bak lôn, pernah masuk dalam sistem. Nyan, nan mantong lôn peugah hana tapeutrang habéh. Gèt geupeutrang langsung lé Yang Mulia. Silakan Yang Mulia. Nyoe tanyoe kan diskusi, kan diskusi peukara teungku. Teungku nyoe kan keureubeuen politik kan nyan. Cuman pakon jeuet keu keureubeuen, keureubeuen politik sipa-i. Karena kan nyan meunyoe kheun bahasa Inggris kan, they are don't care about Aceh. Jadi hana geupeuduli sapeue, nyang penting seumeubeuet saja. Peue keu Aceh kiamat, hana kiamat, hana urusan nyan. Peue keu muprang, hana muprang, hana urusan. Nyoe kon mandum nyang tapeugah. Seubahagian nyang hana lé peuduli teuntang naseb neugara Islam Aceh. Keupeue tabahai peukara teungku tanyoe? Sabab teungku hana geupeugah keusalahan. Nyang tapeuingat supaya gobnyan bék jeuet keu keureubeuen politik sipa-i. Bék jeuet geujak peugét proposal, geujak lakée peugét dayah bak sipa-i. Bék geujak lakée gaji bak sipa-i, bék geukeureuja saban bak sipa-i, bék berafiliasi, bék terkontaminasi. Nyan tapeugah tiep uroe, kon tapeugah keusalahan tanyoe. Tapeuingat gobnyan bék geujak pajoh treuk hareuta pajak lonte. Ijok keu gobnyan peugét dayah, pajak peulara bui sipa-i, karena APBN awaknyan dari pajak-pajak donya. Jimeurampok di Papua, jimeurampok di Aceh barokon. Jipeusapat pajak Cina peulara bui. Cina meulonte dum, ha, teupeue-teupeue dum, ijok treuk nyan keu APBA Aceh. Beudôh APBA dijok bak badan dayah, ijok keu dayah, peugét proposal. Dayah nyan teurdiri dari péng pajak lonte. Hana geuteupeue, nyoe keu tapeuteupeue. Nyang geukheun, ha, tabuka kontak Pandora, bék gobnyan geukhém-khém keudroe geuh, hana peureulée teupeue saban nyan. Imuprang ureuëng Aceh maté teugageueng-gageueng, itimbak ureuëng lagée itimbak teungku peukheun Bantakiah, pih iteuk bak pesantren. Hana, hana, hana peureulée. Gangga nyan ék manok. Padahai ureuëng ideh ka kiamat geuh. Pasal pesantren geuh gadôh. Nyang penting pesantren lôn hana gadôh. Kan lagée nyan cara seumiké. Cara seumiké peujuangan. Maka pakon di geutanyoe tapeugah merdeka, gobnyan hana. Kon mandum nyoe kan. Kon cit le cit teungku, teungku jai aneuk murit nyang ka hebat-hebat geubuka hidayah lé Allah. Jadi poin jih di sinoe tanyoe kon tabahai peukara teungku. Nyang tabahai pakiban cara peuteubiet peunjajah nyan ngon sistem jih. Pakiban tapeutreun bendera sipa-i, bendera putéh nyan ngon teuntra jih tatipak u luwa Aceh. Nyan kiban cara peugah. Beutôi jih. Di Aceh peureulée tapeudong pendidikan Baitul Mal nyang sifeuet jih nyang kental dengan syariat Islam geutanyoe nyang hana hubungan ngon hukum sipa-i. Pakon hanjeuet? Pakon di nyoe lakée meu'ah keu lôn peusaban ngon awak India. Mahatma Gandhi ngon Nehru, dua tokoh besar dunia, diakui dunia. Oke, dipicrok Inggris nyan. Inggris nyan super power dunia jih. Pakon jeuet, hana muprang. Hana muprang awaknyan. Ngon keusadaran dipicrok Inggris. Mandum produksi Inggris nyan hana jipajoh. Beutôi jih lagée ureuëng Aceh, hana geupiep lé rukok sipa-i. Sabab dari 5 juta atau 6 juta ureuëng Aceh geupiep rukok, jeuet takheun siteungoh dari 3 juta. Man 3 juta kali 20 ribée padum ka? Hah? Siuroe. Ci tapiep rukok ôn sah mantong kan? Pakon hana ata nyan? Bék lé tapeue mantong nyang produksi sipa-i hana tapajoh tadi. Pakon awak India jipeugah ata nyan? Pakon geutanyoe hanjeuet? Nyan cerita masalah boikot produk sipa-i. Ka. Pakon tapeubloe padé tanyoe keu Cina? Pakon tapeugah pabrik droe teuh? Ho péng ureuëng kaya Aceh nyan? Pakon geupeugah pabrik, geupeugah sampai produksi padé geutanyoe beujeuet keu sampai 5 kilo, 5 kilo beujeuet keu di-packing di Aceh nyan. Pakon dari Medan di-packing, dikirém lom u Aceh? Padahai padé dari Aceh. Hah? Nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk bak ureuëng droeneuh. Teungku uroe nyoe na cara seumiké ekonomi? Bék cara seumiké meudoa beu ibi péng lé gob. Beu ibantu sabe, bantu sabe, bantu sabe. Tapi peue tra kontribusi geuh nyan sibagai lé jeuet keu teungku? Peu kheueh sehingga aneuk miet dayah nyang ka iteubiet nyan ék sampai berproduksi di, berkontribusi terhadap seunambong dari negara Islam Aceh nyan? Na apa hana? Meunyoe nyan hana, hanya seubatas seumeubeuet. Payah takheun teungku. Teungku seumeubeuet. Peujuang kan sapeue kan nyang cuman teuma geuseumeubeuet saja kan? Sebagai gurée. Tapi meunyoe na kontribusi geuh nyan terhadap keulangsungan negara Islam Aceh nyan, supaya meugisa keulai marwah bansa Aceh nyan, beudiakui lé dunia internasional. Singoh nyan dayah nyan ngeumeuh jeuet tapeugah, hana peureulée tacok bantuan, proposal Jawa nyan. Jawa-Jawa ka tasipak u luwa. Ha. Bék jih jak meuatu keunan nanggroe geutanyoe, bék jih jak peugét droe keuraja lam rumoh geutanyoe. Nyan hana teupat cok singoh nyan. Kadi negara, Malikul Adil, mufti negara, kan ulama mandum teuk payah duek. Nyan parlemen di Aceh singoh watée ka merdeka Aceh, mandum ureuëng jak beuet. Pakon? Sabab nanggroe Islam, sabab nyang jipeutupat nyan huköm Allah. Geuatô saja lé ulama. Huköm hana peureulée geupeugah lé kana huköm Allah. Geuatô-atô saja. Toh nyoe jih, toh jih, jih. Kiban nyang geukheun Baitul Mal, kiban pembagian SNEF nyang mandum. Pane na jih ureuëng biasa nyan. Meunyoe lôn cit hanjeuet, sabab lôn hana malém. Ilôn kan tukang peugah saja, karena lôn teupeue situasi dunia pada saat nyoe. Meunurot perkiraan ureuëng-ureuëng carông dunia nyang dikuasai lé Yahudi 400 thon keu uroe nyoe, singoh akan keumbali donya nyoe hana no border in the world. Teupeue arti jih? Hana bataih dunia nyan. Dan hana lé agama nyang teupeucah, cuma satu agama Islam jih. Karena lôn teupeue geurakan invasi Islam di Eropa nyan uroe nyoe mandum gereja ka jeuet keu meuseujid. Na teupeue? Lôn salah sidroe ureuëng bloe gereja peugét keu meuseujid. Bela peugah peue tra keureuja lôn bak ureuëng droe. Islamic Center di Aceh nyan 59 boh meuseujid lôn peugét. Na peugah? Nyoe hana peue nyang teupeue. Yue tanyong droe. Oh, lôn. Aki, aki, ya. Di rumah teme lé. Wah, hana awak aki jauh. Ya. Oh, nyan ka ganggu. Jadi singkat cerita uroe nyoe, kontribusi bansa Aceh nyan untuk mewujudkan cita-cita Islam nyan penting. Karena di Eropa Barat mantong, di Eropa Timur nyan ka mandum Islam ini. Maka diperkirakan 200 atau 100 thon ukeue nyoe hana lé bataih donya nyoe. Dan hana lé agama terpecah uroe nyoe, akan jeuet keu agama Islam mandum. Nyan perkiraan awak carông nyan. Pakon awak carông-carông di Amerika? Ha, astronot Amerika, ahli matematik, ahli nyoe, ahli jih, mandum ka itamong Islam. Termasuk petinju dunia. Di Aceh ka dong meudawa tentang Islam, ya awak kafé tamong Islam. Nyang lucu di Aceh saboh agama teuh jeuet dipecah belahkan. Pakriban cara sipa-i nyang meuploh agama jih meusaboh i rupa Aceh dan diprang ureuëng Aceh. Pakon ureuëng Aceh nyang saboh agama ka han tem meusaboh? Pat iduek salah, maka peureulée analisa dan diskusi. Pakriban cara uroe nyoe tapeudong Aceh merdeka, sementara ureuëng Islam hana galak keu huköm Islam? Pakriban cara sipa-i meuploh agama, peusaboh droe jak reupah Aceh nyang saboh agama? Di sinan deuh geutanyoe bahwa ureuëng Aceh nyan kon beutôi-beutôi Islam. Kon mandum, beuh. Pura-pura Islam. Karena cit kapai Islam. Sabab nyang rusak Islam nyan ureuëng nyang siteungoh Islam. Pakon teuntra Aceh item maté kan, item maté syahid? Pakon ureuëng nyang beuet di uroe 30 juz nyan ék gapai item maté syahid? Nyoe lakée meu'ah kon lôn tanyong bak ureuëng droeneuh, nyoe lôn tanyong bak droe lé lôn. Pakon teuntra GAM sikrek jiteupeue, sikrek jipeujak? Pakon ureuëng nyan saboh kurang geuteupeue hana geupeujak? Malah yo geusipa-i, ipoh maté teuh, idrop tu, bék rôh-rôh teungku. Jameun teungku dan ikeue pimpin prang, Nabi pih geupimpin prang. Pakon uroe nyoe na alasan hana jeuet lawan sipa-i nyan? Nyoe di sinoe keuh timoh tanda tanya ikheun, big question in my mind. Di dalam utak lôn ka timoh peukheun pertanyaan, ya, vraagteken ikheun bahasa Belanda. Pakriban cara uroe nyoe teungku nyang hana lé geulawan sipa-i? Ka jeuet keu mitra jih. Ka jeuet berkoalisi peukheun, berafiliasi, berkolaborasi. Cooperation ikheun dalam bahasa bisnis. Hah? Pakon? Benteng balong. Sabab nyan, meunyoe tajak nanggroe pat di Eropa, dipuja-puji ureuëng Islam. Inan di Aceh geumeudawa sabe-sabe teungku. Oh, ka Khawarij, ka Muhammadiyah, ka NU, ka Aswaja, ka peue kheun, peue nyan kheun, Wahabi, ka Ahmadiyah, ka nyoe, ka jih. Di Eropa hana lôn kalon. Teutap nyan Islam nyan saboh. Dalam konteks kiban syiar Islam uroe nyoe. Nyan si soe nan lé, Muhammad Salah dari Egypt. Egypt peue dah? Mesir, pemain bola. Meuribée aneuk muda Inggris tamong Islam gara-gara si Muhammad Salah nyan ditunjukkan behavior, perilaku Islam jih terhadap aneuk muda di London. Ya, di Aceh na. Nyang kaya jak haji meuploh-ploh goe, jak umrah 12 buleuen 12 goe, ureuëng sampai rumoh deuk. Iya, Eropa kon sombong lôn peugah. Kalau pujoe Islam di Eropa, Islam nyan masa bodoh nyan, kon cuma di Aceh. Di Aceh meulimong juta dan trok Islam. Lah 30 persen Jawa ureuëng nyoe, nyoe lé lôn cek. Ipai Cina ka 70 juta. Kiban hebat Cina, Islam Cina di Cina. Nyata ni ya Peking. Lôn kon sombong, saboh donya lôn kalon Islam. Cukup jahé ka ureuëng geutanyoe Islam di Aceh. Inong iteubiet jak peugah haba ngon gob, tapi lakoe jeuet tegur. Nyan budaya sipa-i. Uroe nyoe na ureuëng inong ureuëng partai. Na lam Islam ureuëng inong jak politik. Pakon ka teujadi di Aceh ureuëng? Jeuet jak peugah Islam nyan. Ipeubloe Islam. Demi kepentingan penjajah sekulerisme. Na ibeudôh awak geutanyoe i dayah nyang teungoh jak beuet, jak peugöt demo. Hanjeuet ureuëng inong nyang main politik, hanjeuet ureuëng inong jeuet keu peumimpin. Maka nyoe, ureuëng inong mencalonkan diri jeuet keu wali kota keu beda sebut lah. Jeuet keu nyoe, jeuet keu jih. Malée tan biu. Peugah droe Islam, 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 seuramoe Mekah. Dum nan kai pasoe, ié lalu bui. Alah na ikeu lé sipa-i, hai, hai bangai, hai, hai Aceh, hai. Awak kah ureuëng hebat-hebat, pakon jeuet kupeubanggai kèe nyang ijajah Belanda. Nyan, na tu hana iteubiet su bak Jawa. Nyan teupeue rata hotel uroe nyoe di Aceh, cit Aceh lé. Ipeuduek ciri ikeue, padahai ié dalam ié bir. Tak kakai jeuet ié teh, ciri ipeuduek. Nyan lonte online dum di Aceh, na teupeue. Nyang neumijak sikula, na soe kontrol. Mak ipai Takengon ataupun di Aceh Tenggara ini, ya duek jih maksudnya. Diduek saboh koh ngon mi agam. Teungoh malam mantong bak warong kupi ya mi nyan. Hah? Na soe ayat tiga. Peugah tu serambi Mekah, syariat Islam. Kiban cara syariat Islam serambi Mekah sedangkan nanggroe bak jaroe penjajah. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah jeuet diskusi. Bro, ya, terima kasih. Nyang meunan Teungku Rajulon kan. Teungku Darah Pejuang. Buka mic. Oke, nyoe kon pembahasan Teungku. Jadi, meunyoe memang salah, berarti bèk jaweueb mantong. Kan? Jadi, inoe kan hana sinkron ureueng luwa ngon ureueng dalam, kan? Cuma na lôn deungoe-deungoe bak beberapa-beberapa ureueng-ureueng nyang hana tem saboh ngon partai, nyang jeuet peusinkron ureueng luwa ureueng dalam cit tok droen Teungku Agam Atallah Tripura. Kiban nyoe bak droen? Göt, langsung jeuet mulia. Kan nyan kategori nyan hanjeuet cit berlaku untuk general ikheun. Arti jih, ilôn nyoe kan, peue kheun lôn lakèe meu'ah beurayeuk bak ureueng droeneuh, hana maksud menggurui. Nyoe nyang tapeujak kan peurintah Allah. Jadi, ketika geutanyoe tapeujak peurintah Allah nyan, lôn teuingat peusan wali, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu. Hai Fadlun, di droe keuh singoh, meunyoe kadang ikeue kapeugah haba. Bèk underestimate, arti jih bèk meurasa kah leubeh hebat daripada ureueng laén, walaupun kah ka keliling dunia, ka pernah tinggai di Antartika, ka pernah tinggai di Eskimo, macam ka lheueh ka teu'oh kiban kehidupan. Tapi saban gata ngon ureueng laén. Sabab sigohlom Aceh merdeka geutanyoe saban, hana beda. Singoh watèe ka teudong nanggroe ka diakui lé dunia pemerintahan geutanyoe, sabab wilayah teuna, rakyat teuna, daerah berdaulat, bangsa nyang gagah, ureueng Islam. Tapuwoe keulai daulat Allah, beumeugah Aceh nyan, beuhebat Aceh nyan, beudihargai Aceh nyan. Nyang geupeusan lé wali. Di gata bèk sagai-sagai tapeugah droe teuh soe. Bèk tayue seutôt lôn mantong hana lôn yue seutôt lôn, yue seutôt rot indatu. Arti jih seutôt Islam, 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 Islam. Nyan wali geukheun. Jadi ketika droeneuh peugah lôn nyoe peumeursatu, lôn nyoe meuraram bulèe, lôn arti jih, hana, hanjeuet lôn jak sandang nyan bak lôn. Lôn lakèe meu'ah, nyan lôn lakèe meu'ah, ka lôn meusumpah ngon droe, lôn meusumpah droe seupôt. Ilôn hana tendensius dan hana ambisius. Walaupun surat keramat geujok lé wali sebagai duta ambasador Islam, arti jih duta keliling dunia. Geupeucaya lé wali. Dan surat dua boh. Dari Meuntroe Malik, uroe nyoe ka jeuet keu wali nanggroe ka nyan. Nyang beujeuet Perdana Meuntroe, surat ka nyan ngon surat wali lôn mat. Trok uroe nyoe mantong berlaku sampai lôn jak u Vanuatu ban saboh Pasifik. Pernah tinggai di Brisbane, di Sydney, di Melbourne. Saboh donya lôn jak di New Auckland, di Towa, di Fiji, rata Pasifik lôn rawot. Tapi hantom lé peugah, wat pernah ikheun keu lôn soe jih, wui peubuet jih, putra Naibi. Lôn khém padeng lam até lôn geusuek dada, teuingat haba wali. Wah, hana peue-peue, bai teunak ka jeuet hana peue-peue. Bèk kasot, bèk kalawan. Jadi poin jih, sidroe peujuang nyoe beubeutôi-beutôi ikhlas. Arti ikhlas, ha, jaroe uneuen tajok, jaroe wie beubaik teupeue. Keikhlasan di dalam kebaikan nyoe, setiap kebaikan golom teuntèe na keikhlasan, tetapi di dalam keikhlasan pasti na kebaikan. Jadi tanyoe beureundah hati, ikheun mawas diri kheun lam bahasa Melayu. Jadi peujuang-peujuang nyang ikhlas nyan jih golom pernah, ha, terkesima nih, terhipnotis dengan kemegahan harta benda yang diteumé oleh para pejuang yang ka ingkar kepada perjuangan. Buku ka meunan mewah, kana nyoe, kana jih, hana peureulèe. Sabab sidroe teuntra Aceh nyang ikhlas, jih golom pernah mata jih dikalon ateueh harta kemegahan gob, ateueh pangkat kemegahan gob, nyang dikalon cita-cita perjuangan dan amanah indatu nyang ka jeuet keu syahid nyan beujeuet tapeutrok. Lôn pribadi bak ureueng droe, demi Allah, hana dalam utak lôn nyoe. Lôn jak meurupah sesuatu di Aceh nyan, hana. Lôn teuingat that pajan ureueng Aceh nyan beuselevel, setingkat dengan bangsa-bangsa di donya nyan. Hana maksud saboh. Cuma saboh maksud. Pakriban cara kafé beuladeh laôt nyang beuteubiet di Aceh dan ureueng Aceh beujeuet keu peumimpin droe dan beumeurdeka. Lat batat kaya batèe bunoe untuk menuju syurga akhlak. Untuk menuju Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Untuk menuju Baidatul Thaibatu wa Rabbul Ghafur. Dan ureueng Aceh nyoe bèk jeuet di tapak gob, bèk jeuet keu aneuk jajahan gob lagèe peusan lé Teungku Abdullah Syafi'i. Karena ureueng chik lôn mantong meuninggai di Norway, ka lôn peugah. Ha, didrop geuh, disikoh geuh keu punyueng geuh. Disiksa geuh di rumoh geudong, sigohlom alah keupeue lah peugah sampai dimè trok keudéh u Laksuk. Gob ka habéh umu. Tapi kiban peunderitaan bansa Aceh laén. Ha? Sampai meuninggai Norway keudéh payah peuplueng, jiacok lé awak Amnesty International lôn kirém. Keubai tanyong tho nyang peugah-peugah haba nyan. Tho tanyong tho teupot. Sabab hana trok bak jih ileumèe tanyoe nyan. Geutanyoe hana tom tatanyong saboh droeneuh, nyang tapeutrang nyoe keubaikan. Keutika jih ideungoe, ideungoe, hana ideungoe, hana masalah. Sabab nyang tabela uroe nyoe nyan marwah bansa Aceh nyang ka digila-gila, ka dihina di rumoh geutanyoe. Kan dak seutôt materi, keupeue materi? Paspor warga negara Belanda. Hah? Peue na urusan lom jak teunyoe-teunyoe, meunyoe tajak u Singapura jak teunyoe, hai nyoe pat péng lôn hana mita nyoe mita. Hey, good morning, sir. Good morning. Okay, thank you. Welcome, welcome. Peue tan na paspor sipa-i, eh? Ho meujak, nak pigi mana, cik? Nak holiday. Nak makan angin kah? Ya. Apa di Aceh tak ada angin kah? Diejek. Tapi hana bangga Aceh tanyoe. Nyang bangga geutanyoe keutika Aceh nyan kana paspor droe. Hah? Ureuëng Aceh nyan gagah-gagah ureuëng jih. Dengan Islam, dengan pusat Islam, menjadi pusat perhatian dunia. Nyan baru hebat. Nyoe pajoh bu lam pingan meuh. Pangkat gob jok, iteunyoe lé gob. Pajoh gaji bak gob. Rumoh mewah, neupeue mewah. Tetapi, tiep beungoh beudôh bak tapak gaki gob that seumah. Walaupun awak Timor Leste pajoh bu lam bruek, lam peukheun laôn, laôn bintang, tetapi ata droe. Produksi peue nyang ipeugét, made in Timor Leste, made in Aceh hana tapeugét. Payah taboh Indonesia. Mamadu ata gob, ata gob, ata gob. Na seudeh ureuëng Aceh. Jak haji antri 20 thon, 30 thon. Peue bangai ka ureuëng Aceh. Padahai ureuëng Aceh nyan ureuëng gét-gét. Berakhlakul karimah. Na adab. Neupeue na ureuëng nyoe hana lé adab ata nyan ka ipanco lé gob. Trok bak jak haji mantong péng ureuëng Aceh icok ya ipeugét jalan tol, ipeugét keu proyek. Hana soe bantah. Sabab arti jih hana keukuatan, pakon? Sabab ka bangai. Keukuatan nyan iduek bak ureuëng carông, hana iduek bak ureuëng bangai. Hah? Pakon dunia dikuasai lé Yahudi? Karena Yahudi carông. Bukan Yahudi Israel, nyan Bani Israel. Yahudi di Amerika, Yahudi di Eropa Barat, Yahudi di Eropa Timur, Yahudi di Australia. Pakon awaknyan dikuasai the science and technology, dikuasai information dan technology. Jeuet taeu pesawat. Watée meuteumé, peukheun minyeuk di Lhokseumawe lagée jameun, meuteumé meuh di Tangsi, tayue cok bak Aceh ngon catok cok ngon beku kan. Trép. Tapi gob ngon satelit dikalon. Pakon i Lhokseumawe ipeutamah Exxon Mobil. Meunyoe tayue bak ureuëng Aceh, meunyoe cok minyeuk, rugi pula, ya, bak teubiet glang. Sabab di Aceh hana peue na, ina Universitas Geologi raya. Peukheun, Fakultas Geologi. Hana lôn teupeue lôn, na di Unsyiah ataupun bak fakultas laén. Pakon nyan hana ipeugét? Isengaja. Dan sipa-i keudroe pih hanjeuet cok keudroe kan. Pakon nanggroe Indonesia nyoe makmu deungon general resources, sumber daya alam jih. Tapi hanjeuet cok keudroe karena hana ileumèe. Pakon Norway makmu hebat? Karena meuteumé minyeuk di lepas pantai lagée Belanda meuteumé di North Sea. Nyan icok keudroe, neupeue keudroe, modal droe neupeue keudroe. Hana ijok untông keu gob, hana ibagi keuntungan keu gob, benefit jih hana ibagi keu gob. Benefit nyan keuntungan, success fee. Jadi, uroe nyoe bansa Aceh nyan, meunyoe singoh meurdehka singoh Aceh nyan, ha? Meu 2000, 10.000 bijéh takirém u luwa nanggroe, belajar tentang geologi, tentang tambang, pertambangan, energi macam. Ya, betul, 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 ya. Ha? Uroe nyoe neukalon aneuk santri tamat sikula, tamat bak dayah hana iteuho jak. Na keuna beurita lom beupeusoe-soe keudeh bèk na lé keujadian. Sampai jak peubloe sabé, padahai jak beuet jih baroe kan. Sabab hana buet, hana péng, ka deuek jih. Hana tapeusalah, nyoe kon cerita salah, bèk na kalimat, kok gob peusalah-salah ureueng. Lôn tom belum, lôn hana beulagak sidroe hakim, jak peusalah gob, jak peubeutôi gob. Nyang tapeugah nyoe keubeunaran meunurot keuyakinan geutanyoe sibagai bansa Aceh. Di lôn hana bangga lôn keureutah Belanda nyan, lôn bangga meunjadi warga negara Aceh. Teuma nyan indatu geutanyoe ka lheueh geupeudeuh bak Belanda ureueng hebat. Kan geutanyoe uroe nyoe ka jeuet dimiyueb tapak Jawa udeb uroe nyoe. Sedangkan Jawa nyan lam miet Belanda 350 thon dijajah lé Belanda. Atai bapak keu jih. Ha, pat tameucok singoh nyan. Ahli geologi. Bèk lé tingkat nyan. Ha, meutingkat catering mantong, peue catering? Makanan, makanan dunia singoh, watèe teudong nanggroe singoh di Aceh nyan. Lakèe meu'ah, nyoe ka tapeugah, ka tameulumpo lah bacut. Na peue-peue baik keu lumpo. Nyan hana tameulumpoe, bèk hana kenyataan. Ketika nanggroe Aceh ka teunang singoh, penerbangan dunia internasional itamong u Aceh. Pat tacok makanan dunia, catering, penerbangan. 197 boh nanggroe itamong keunan. Gabuk di airport mantong hana tateupat cok tenaga kerja, payah tahôi awak Filipin, payah tahôi Jawa lom keulai. Kaya peugöt pelabuhan sa keu nyoe. Hana lé tayue ureueng Aceh, ureueng Aceh bah dipeuleueh lapa lé. Dinikmati kehidupan kemerdekaan bansa Aceh nyan. Nyan neutanyong bak lôn. Ureueng Aceh jeuet meukawen peue boh kawé ateueh nan nanggroe. Negara nyang jamin meukawen jih. Bulan madu keudeh u Masjid Nabawi keudeh. Sibuleuen bèk kawoe, meunyo hana habéh péng kupoh. Meunan lah kira-kira. Ha, pakon nyang jeuet, tapeugah kompensasi bagi hasil dengan dunia internasional, dengan General Resources Aceh nyan. Sama jeuet, leubeh hebat tanyoe ngon Singapura hana teupeu na nyan. Hana nyan Singapura negara jasa nyan. Ipeugah na ipeugah free port and free zone jih saja. Padahai sumber daya alam jih hana, zero. Meu-ie pih tan, meutomat pih tan. Pakon jih hebat? Karena manajemen jih hebat. Karena hebat saboh-saboh nanggroe nyan manajemen nanggroe. Hebat saboh perusahaan nyan karena manajemen perusahaan. Hebat saboh nanggroe nyan karena struktural jih hebat. Huköm jih tegak. Geutanyoe beulaku huköm Islam nyoe. Mandum tokoh-tokoh dunia Islam nyan, peukheun guru-guru besar lecture keunan. Tamé keunan u Aceh. Nyang ka pensiun, hana payah tabri gaji, tabri kemewahan mantong, tabri makanan, ya. Meunan cit doktor-doktor dunia nyang na di Eropa Barat nyan, kon sombong. Lôn jamin, lôn mé. Ya, ya peurunoe kesehatan ureueng Aceh. Ta-hire ikheun bahasa Inggris, tamé awaknyan. Transformasi teknologi dan knowledge ikheun. Pendidikan keu ureueng Aceh nyan. Bèk na uroe seupôt u Jawa, gabuk keudeh jeuet keu bupati Jawa. Malém beuet na. Ban salah beuet, pluek kai keulôn lam penjara. Nanggroe droe neupeue droe, teucok ata droe, kai keulôn lam penjara. Nyang jih cok 79 thon. Meubulak-bulak cok, hana soe lé, sintop jih lam penjara. Untung na ibeudôh awak GAM-GAM bangai kheun uroe nyoe. Hana jak sikula. Soe peugah ureueng GAM bangai? Jihôi sipa-i sigoe presiden bijéh nyang kudiskusi ngon. Ya, peugah GAM bangai, soe peugah GAM bangai? Soe peugah awak Aceh merdeka bangai? Stupid. Jadi, nyan singoh teudong nanggroe pat tameucok nyan ahli-ahli macam ahli tu. Ahli lecture, peugöt pendidikan, dosen, macam nyan. Pemerintahan, ekonomi, masalah investasi, macam-macam. Hai takontrol nyan. Maka pakon dikalon Aceh lagèe kalon boh maplam, lagèe kalon gadis cantik keudeh, meurupah-rupah keudeh. Karena iteupeue na le pencuri, le perampok, ureueng nyang rampok Aceh uroe nyoe. Maka wajarlah ibeudôh antek-antek jih teunak geutanyoe nyang tabela keupeuntengan nasional geutanyoe. Sabab bèk jih, sabab jih tinggai lé teungoh di Aceh, jih peuteunang-teunang droe di Aceh. Nyan tiep malam ureueng nyoe icue meuh hebat di teungoh di lima, bukon 5 kilo hanjeuet toe ureueng Aceh nyan tepat. Dipat Gunong Leuser. Icue-cue di Aceh. Toh bumoe Aceh icue. Sedangkan na geucok lé ureueng Aceh bacut harôh setoran lom keu awaknyan. Seakan-akan nanggroe tanék jih. Hak tanék droe teucok paih jih. Nyan awak GAM peugah program lom. Bi tanoh 2,5 hektar. Sidroe-droe ureueng. Pat tanoh ma jak bagi jak tanék geutanyoe. Nyan bagi jok ikirém awak Aceh nyang ka menyerah nyan keu ureueng Jawa. Bèk iduek di Aceh. Ka cok tanoh Jawa 2,5 hektar, ka cok tanék awak kamoe. Hak tanék geutanyoe, neupeue geutanyoe, jih jak peurintah bagi-bagi. Sangat tama jih. Lôn kukalon awak peugah haba lagèe nyoe, peurintah. Padahai jih asli meusumpah Aceh Merdeka, peugah haba hana jeulaih. Nyan saboh bansa teuh. Nyan bahasa-bahasa silik meulisan. Hana saboh bansa, walaupun adoe teuh. Nyoe lôn lakèe ma, lôn teugah. Meunyoe adoe lôn ibela sipa-i teutai, sipa-i kukoh teungku. Itai. Urusan adoe. Walaupun saboh sperma ngon jih. Take you away, I take my way. I don't want to promise anymore with you. Fuck you, man. Mungkin teugai tanyoe, baru jeuet tacok nanggroe nyan. Meunyoe meu-ék-ék, peue lagèe berhadapan ngon pencuri. Teungku pencuri, ka takheun teungku pencuri lom. Neuteubiet keudeh nyoe rumoh lôn. Puai sipak tanyoe, ka ada mé. Bèk-bèk neupoh lôn, lôn nicok-nicok ju keudeh. Meunan, keunoe ka keujadian di Aceh.